A ngenna pen 1 gram vaimin tang lian cia nuclear tang khat uranium tang khat i a hatna pen datsi bang le pipa thum maw, sathau bang le pipa thum, ciangmi pui bang le tan khat tawh a hatna khat. Accident na khat om zenzen le hih gentehna hih a dat pawng pute. Pauhkuai na khat nei zenzen le bangzah ciang lauhuai hiam cih leh a tawm pen amah i liatna le neuna tuk bel kisai in cin maw. A tawm pen kilometer 30 pen tai 20 pan tai 20 le kam nga pat le mawi dana pat pat le radioactivity en tua kim nai a om teng khempeuh a tai lo a tai kei le cancer khong natna nam tampi ngah ding maw. Ina ken a tua dena ka cih dan ma tua i YouTube te pawl i Facebook te pawl vantunga kikoih ina tua wireless khau pa lo a i dana salawngpi khong tua kiconnect zihziah ka sak na na hiat lo. Hello, hello, i dam kim tek hiam? Kei ka min Zel Mung, in ka nu ka pa ka kham khua pen Laibung, in kei ka khankhiatna pi daw ta maw. Tu laitak bel ka inn bel thawsau ka la huma tawh ka lawmnu tawh ka om laitak hi, ka omna mun hi. Ina tuni zah media tawh ka nasepna tawmcik khat in dah ngenna ang nei ning ina, ka nuclear sunga ka nasepna pawlkhatte maw, hawmsawn nuam ina hih kong ngen ma in, ka nasepna kei ka nasep pen tu laitak electric in Kawlte pau le liasit ei pau in bang i ci diam, khuapelep meitha i ci diam, tua hih i meivakte maw, tuate a sem hi ina, tua ka i dena i tua fik nuclear sunga ka nasepna i ngen ma ina thawlsa sung ahi zong US khonga om ahi zong mete, tua ei mite i theih ding tua nuclear ei lo, hih electric tawh kisai tawmcik khat hawmsawn nuam ing. Hih dana kong ngen cianga mete, kei a pil pen a siam pen a thei pen cih dan zong hi tuan lo ina, kei sang a thei khin zaw zong om ding ina ciang a thei nai lo cia ding tua kei ka sep khawikhawinate a ka experience khat ka muhnate maw, tua tawm hawmsawn nuam ing ei. Ina kipan in, ya ka nasepnate a maw, lawmte pawl, pawlmi pawlkhat in thu dot theih zel thu pawlkhat, ka ciapteh pawlkhat om ina tuate a dotnate tun damdama hong dawng suksuk ning ina, ya a mi a phi tawh hong dawng suksuk ning ei in, nambat khatna, tua dana na sep theih nading hih khuapelep meitha electric na sep theih nading nang license nei na hiam cih tawh kisai ina, license pen nei mah ing maw, license cih cianga bangci dia license le certificate a kipat lohna tawmcik khat ngen ning ei. Ina certificate cih cianga sang khat ai keh training khat ai keh class khat peuhpeuh man ina tua siate i pi song tua ciang a manna mete tua lai gongpiuh lua a tua manna lai ina license cianga pen tua i test a pi ne ai keh federal a maw kisiau ina test sami puai kiphi. I phi zawh cianga i qualify kul maw, amau deihzah mat i ngah kul. I ngah kul ina tua i ngah zawh cianga, amah a license pen kei bang tun license nei ina tua ka khangtawna tua dana license nei ci dana hi thei lo. Hi thei lo ina amah leitung khantohna tawh kizui a, miti khong mi ciang khong mei tawh kisai guai a lam a zong amah a thak a thak paw toto mong paw toto a cia tua ki update toto a cia tua ki update na zui a, tentan kum 3 ciang amau, US ten hi US ten in kum 3 ciang a regulation amau i simian si khan maw mei thuah dan guai a thuah dan update uh. Tua update class ka kah kul. Class tua class kah kei leng tua kum 3, kum 3 zawh cianga tua ka license kizang thei nawn lo tuan di tun license ka nei hang hi ina tua license zong pen kum sima renew kul a khuan sawn kul sum tampi bei maw. Ina tua a license ka neihna hanga gentehna tun inn khawng khatah mei khawng plug khawng wire mei khawng sia ci o sia ci ina ei le inn va bawl ina hoih le pha vem. Hoih kei ziazia nang sawt phit en lai lo bang lo. Mei katna khat khawng nei ina inn kang maw khat khawng sawt phit maw khawng hi leh tua pen OSHA khawng pai ding kumpi lam khawng pai ding hi kua bawl hi lai a bawlpan license nei maw, insurance nei maw cih khawng pai ding inah tua i dan khawng i sep nop leh mede professional a sum thalawhna i sep nop leh license khawng nei leng tua hoih hi ci hi tak pana hong zasak hi ngei. Inah ciang nambat nihna, nang le nang in sem maw, company tawh sem tu laitak cinah, kei company tawh sem maw, ka company pen union tawh kizom inah tua amau i puakpuakna sem, nasep omomna sem suak ve. Tua dan hi. Electrical license nam bangzah a om hiam ci, kei license pen lak ning, lak le. Ka license inah kia pen unlimited maw, in license pen nam thum om. Nam thum om inah, residential a ci inn, i inn ciang bawl theihna license maw. Inah tua pen a sen niam pen, tua pen, tua ciang unlimited ciang set zung khawng kong taih khawng kibawl thei, a vek khempeuh. Tua zawh ciang contractor cinah, tua business i run theihna ngah tua license nam thum om maw, ci nei tua, i leh kitel pen in ci. Inah, tua zawh ciang bangci leng tua electrical license kingah thei diam, nang e koi dana ngah na hia. Ngetehna i mipihte khat peuh in tua dan license ngah nuam zenzen leh koi danin a ngah thei diam cih pen. Hih bang kei bang hih license ka ngahna pen, tua hih dana electrical company kum 4 bang ka sep phot kul, ka sep kul maw, tua ka sep zawh cianga ka nai tha teng tua amau company teng proof na tawh, state Oklahoma State ah ten inah amau proof cianga tua amau i testing center pai inah va test cih dan hi. Inah i tel awl dingin ci leng, residential a ci hih inn ciang bawl theihna pen kum 2 experience kisam, ciang unlimited ciang kum 4 tawh ciang contractor ci license i deih leh kum 2, kum 2 sin to in kum 6 suak ve tua. Kum 2, kum 2, kum 2 ta maw. Kum 6 bang experience i neih kul hi hi ci tua hong theisak hi ngei cin. Tua ciang i umna in residential te, i umna in a Mangte residential cin maw. Tuate bang zah voltage kizang a, 120 volt le 277 voltage kilamdanna koi dan hiam cinah. Hih US a maw, hih a tamzaw pen, hih amau i khobok, i a sikanah ngen ni siang hih, i umna innte pen 120 voltage, 120 voltage bek zat dinga a phal uh maw. A phal inah, 277 ciang high voltage inah tuate pen kongtaih khawng i theih vat dia Walmart khawng le i set zungpite khawng a maw kizang. Inah, 120 pen, 120, zang khat ei 120, zang nih le 240, 120, 240, 208 tua teng a system a kibang inah, tua teng low voltage cinah, tuate pen inah, hi ei, innte a kizang maw. Kizang inah, 270, 480, zang nih le 480 tuate pen kongtaih khawng, tua ciang Walmart, kongtaih ciang set zong a tuamtuamte a maw, hih building lianpite, tuate a kizang hi ci tua, hi tak pan hong, kei tua khana thu tawh kizuin kei sipi tawh ngen hing. Kawlgam ah meikhau a tamzaw zang nih bek kikai a, bang hangin US ah zang thum kikai hiam cih tua. Tua zong i tak pan ngen hing. Hi mai ve kei bang ko bang Pidawta, ka neupa khangkhia inah, Pidawta khawng a ci leng, dynamo bai a meiset khawng tawh mei ka neu lai khawng nai 9 ciang khawng meiset khawng tawh kingah in maw. Tua keu khat ni tuate tun ka ngaihsutsut ciang zang nih khawng bek kikai mah. A vom le san cih danin ciang a, ka tan 9 le tan 10 kah lai bang thuk lai khawng kai na lai bung khualui lai bung lam khawng ciah tho ze amau mei mah ngaina Japan te huhna tua zang nih mah kikai a inah tua zang nih pen a vot le a sa maw. A vot le sa inah i lamah zang thum a kaina pen tua a zang khat pen ground cinah a taktak a ngen taktak ni ciang grounding verb ing maw, grounding inah tua en pen tampi tak sep lungmuan huaisak tuam maw. Tua tawh tua zang a, tua a vom le kang ci ni, a vom le kang a khat pen a sa khat pen a vot, a vot hinah tua grounding pen a eng in tuat ni. Inah tua a sa ahi lo a vot le tua a grounding pen, a ground pen a lai a kibang maw. A lai a kibang inah hiang a tua a ground pen tattat a kikai inah tua sik i muh le sik, tua sik teng khempeuh tawh kizom. Inah tuan bang hiam cih le tua a sa pen ngentehna tua sik khawng khat tawh a na kitoih kha zenzen le tua takpa a mengpi pan a circuit breaker pan na kipel dina tua pen mi bangmah a cih ma tua short um hi ci, electrical short um hi ci min thei, i theih nadinga tua gentehna tua danin siah kei zenzen, tua dan kai kei zenzen le tua gentehna i tangban khong si khat khong pen a sa, tua a sa lai tua na kitoih kha na sa ngeinge le en la thei lo maw. A tua la kha la a sa kithei lo ai cia tua min tua dana bangci dia amau i a zonna a sep tak mah, a sep mahmah hi inn sung khempeuh a sik teng khempeuh pen bangci dia dat lai lo hi cia a theih nopna tua kai kaina sik teng khempeuh zom. Tua dana ahi cianga bangci dia bang Kawlngam lama te sang tampi tak lungmuan huai zaw in tun keimang ka paikhiat zaw kum 20 val tan tun Kawlngam lama ten zong tua danin zang thum ta khong zang ta hiam zang nai lo hiam bel thei keng zang ta hi le kilawm maw amau pau ka laipi khong bang khong aw khat ta ina tua amau zong zang in te in tua kong ngen bel nidang lai pek a kei neu lai pek khong a zang nih kikai thu kong ngen hi na tua pen a na sep het lo dan in tua danin kei ngaihsutna dan hi, kei muhna dan hi. AC le DC circuit kilamdanna nong ngen thei dia cina ciang AC pen amangte alternative circuit maw, DC ciang direct circuit hi na tua pen a tamzaw DC circuit pen tua hi battery khong maw, battery khong hi Kawlngam lam khong a i generator bai a meisette tuate pawl le AC lai hi na a mei lai vive mai hi na, DC cianga, tua, sorry, tua Kawlngam la i battery pana ang paikhia circuit, tua meithate pawl i Kawlngam la i dynamo pana i meiset khong pa ang paikhiate pawl DC hi zaw ina AC circuit pen alternative circuit cina tua US lama i meizatte maw tua pen amah AC cianga pai ina a kileh kik om nawn lo tua a ground tawh zang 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 nih pai le tua ground ina cianga DC cianga paisuak hi zaw, sorry, DC cianga paisuak ina tua a neutral pen tawh tua a paina mun zang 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 cianga AC cianga a tua pian um maw zang nih bang mengpi pan kikhai pan kileh pan kileh pan kileh ci dan dan a pai pai ina tua AC le DC a kilamdanna tua dan hi in hite bel electrical theory dan hi na bangci dan mailam a i lunglut le tam class khong tawh hoih ta blackboard khong tawh kisianpi a ding dan hi na tua tu na tua ciang ngen thei ning na. Tulsa koi mun tengteng khong sem ngei na hiam cih tawh Tulsa bel sem kawikawi maw ina i ei mite i theih phadeuh in ci leng tua Grand Pool 71, Airways tung i khang lamah 147 vei le tak tua inn kilam tuma kum 5 kum 6 lai khong sem ing ina tua service job cina a siapu a maw inn Tulsa kimkot ka inn sem kawikawi nge a mun khempeuh ah ina hi kongtaih lam tawh kisai maw kongtaih lam si ka sem ngeina pen tua ei mi pe a pai phadeuhna tua Memorial 71st Burlington tua remodel lai tuan kha 5 kha 6 khong sem ing e ina tua taka a mei teng a puah kik maw a khat lai in a mei lai kha 6 khong sem ing tua ciang hi 75 highway pai to leng Aeon lam Whirlpool lam pai to leng tua Aeon tun ma deuh a lam vei lamah na mu tam meikhu vauvau omna tua oil refinery cina zinan chiat sei zong tua Aeon tun pialphehna 21 zuah cianga a tak lamah zong om di tua Hori Fong refinery cina tua zinan huanna maw tua tak zong sem ngei ing ina tua ciang tua ei mite a tam a sepna tua Amazon a ua sua maw tua distribution center tua taka tua tak ka sepin pen 2020 kum Covid kipat cil maw tua ta nuai ke hi ngei tua ko bel bangci dia amau a building bangci ko i a meilam sem kai ciang tua mi sep zo ciang bel ko mi sep kipat ciang bel ko kan sep ding a om nawn lo ci dan maw mi in ta sep ma a inn kilam lai a kisem hi na 2020 January kha pana August kha dong kha 8 vilvel, kha 8 vilvel bang sem nge August kha cianga ka zawh kuan uh cianga ei mi, va cia mi tua a khat ding a sem ding hong lutlut cianga kei ka company tenah ma Eat Fryer cina i tak pana minute 50 khong paina maw, tua Google, tua takah na sem diang puak ina tua ta sem in tua ei theih i vat dinga tua teng khawngah sem ngei ing. Tulsa company tawh mi in mei bawlin na pai uh teh nai khat sem leu cin bang zahzah bang na company te ten sum la in hong sawl hiam cih tawh kisai inah, nidangin, Tulsa tua dan service company te ka pai lai un maw. En kei lah tua lai license ngah nai lo in apprentice cih cianga, Kawlte pau lai lo ten a sin dan suak ve. Ina amau i law a pen ngen leng na tua law license nei khat le license nei lo nih kituai thei maw. En license nei lo ten amau le amau tua dana pai a bawl thei lo a thu a. Ina license nei khat le license nei lo nih in zui thei. Ina tua ko bang tua dana mei ka bawl uh ciang, ka pu ten hoi khan nai khat na bawl, nai khat na bawl uh leh tua a lo a kha bek maw. A lo a kha bek pen, tua online tua kei khat in 2019 khong idea tua dan ka zuih in tua khong in cin nai khat ka sep uh pen mi khat tua a license nei pa bek a sep leh, zal 60 hiam maw. Khat la inah nih amah a nungzui khat tawh a sep leh zal 90. Nai khat maw. Tua tak pa bang outlet a thuah leh tua outlet man, receipt a thuah leh tua receipt man, cloud a thuah leh tua cloud man, tua etto, etto, etto inah tua ciangah tua dana amau a zi a tih a cia hi e. Tua dana hi ciangah amau kum cin ciangah tax file uh ciangah amau a kumpite tungah sianpiah na dih awl maw he. Tua dan a mei bawlsak mai inah a naithau tua zah, tua ciang a motor hawl na uh tua truck man tua zah, a sadau man tua zah ci amau ten thei uh e. Tua dan a hi ciang a tax file khong ciang lem maw inah tua dan tu nai bel ken company pi tawh sem kai cia maw tua dan i, service na mei bawlin bel pai nawn keng inah, state dang lam khong na semin pai ing tu nai maw. Hi in, en nana lungke na, nana hoihtak nana ngaisak uh den ciang nuclear tawh kisai ngen leng zak nop mahmah ding hi. In mi dana Google khong, YouTube khong a ka mu a ka ngen kina, ken bel ka mit tawh ka mu a ka ngen hi in maw. In, zak nop mahmah ding hi. Mei bill tawm a tun theih nading. US a maw, mei bill tawm a tun theih nading koici dan hi leng sum tawm a tung thei diam cih tawh kisai kei bel, experience kum 6, kum 7 kim khawng bel pha sang tua ei PSO, AEP te pawl a bel sem ngei lian keng maw. Sem ngei lian keng lawmte khawng i a ngen, kei hong phone ka setna bel amau inn thak bang lei ken tun ken inn thak lei, inn thak lei zawh kum khat zawh cianga amah mei bill ki set up thei. Ki set up thei ngentehna kha khat a 90 ta le 90 ta, tam na zang zong, tawm na zong zong tua 90 ta a tung dia ki set up thei. Inah, kei muhna ciang lian a maw. In a company a sem lian lo kai cia kei bang bel. Hi amau, hi ina mei bill mi ta bangzah ka hiam cia bel. A vak a, a teh lian a, a tam muh ngei lo kai ve. Ina, amau hi dana, tua neighborhood a, inn tua zah hi ina, square feet, inn khat ciang square feet tua zah hi ina, cia em tawh, amau khan man dana, a mei bill ong tuahsak ang khak ziauziau hi le kilawm sa hi. Ina, a tua company a dena kong cih dan mah, a cia cia la sem reng in, kei bang kei inn sungah bel, a kisamna bel mei a tangsak ina, lawmte pawlkhat bang ina, summer khawng cianga, mei bill ka di lau ina, aircon khawng hong ngam lo ina, tua lumsapi cia om cih dan khawng bel kei bel ahi thei lo e. Ina a hon dia kisap le vek a hong. Nitak bang ka inn pualam a mei teng khempeuh hong. Kei bel a zing khemkham kha om thei lo cih dan ina. Hi lian bel a company a sem hi lian lo kai ciang kei muhna cianga bang bel tua a cih dan khawng set up zo, set up in mede tua ciang mei bel a kisam lona khawng bel det ngawp ding bel sam kei na, a kisamna om lah le bel det luat ding hi, cil za det lo ding hi cih tua hong theisak nuam ing e. Tua nuclear vai en ding ina, nuclear tawh meitha lakna sem ngei cih tua nasepna nong ngen thei diam? Tua ta bang nasem, bang sem na hiam cih tawh kisai na tua tulaitak ka sepna maw. Ina Georgia State in, Georgia pa, le Florida kilak a omna bel Georgia State sung in ah Atlanta pan a nai 3 khawng kipai. A khang lamah Florida pan a Jacksonville pan hi leh nai 3 khawng mah kilak, a kilak khawng suak ve. In tua Augusta khua khang deuh khawng khat hi in ah, a min pen Vevor ci maw, Electric Generate Nuclear Power Station, tua ta tu laitak ka sep laitak hi. In ah, nuclear culture nong ngen thei diam cih dan a, nuclear culture cih bel tua ka orientation lai a ka siate in ah hoih tak ngen maw, a nuclear ko a sem ding ka hih ciang ua, ko bel bang ci dia, kei bel a scientist pi bai a, a teih pan pi ni sen ci bel hi sam keng in ah tua ko i sep amah mei, tua nuclear tua meitha lak, khuapilep lakna, khuapilep meitha lakna tawh kisai dan ahih ciang maw, ko a mei sia dan ka hih ciang ua, tua tawh kisai a sem a hi in ah tua hoih tak a sep ding, a nuclear a thupitna zia le a lauhuaina zia maw, deih tak hi le in ah nuclear in ah tua ka, oi khat ka tenta kha kah lai khawng a ngen dan pen 1 gram vaimen tang lian cia, nuclear tang khat uranium tang khat i a hatna pen, datsi bang le pipa thum maw, sathau bang le pipa thum, ciangmipui bang le tan khat tawh a hatna kikim. Ngen, tua cih normal ngentehna, datsi pipa thum i mawtaw ta i taizawhna pen tua nuclear, uranium tang, vaimen tang cia khat in taizaw hi cihna tua a ngen nopna hi. In ah tua hoih tak ka orientation te, tua orientation ka kahna uh bang pen kei bang nasep a laih mun mahmah khat in ah ka nasepna uh la, company te dan a mun khat sep nget sep nginget cih dan hi thei lo, ngentehna project khat a man ciang project dang a kituah cih dan ahih ciang maw, ko bang nasep a laih mun mahmah pawl hi in ah kei bang tua ka sepna pen orientation bekbek, a class bekbek kal nih sinsen ka in ah, ka nasepna lakah orientation tua zah sau ka khat vei kahna pen hi. In ah laiphi zong tampi tak om maw, test bang pen laiphi 14 khawng om in, laiphi khat ciang nih vei kiphi in tua i on kei leng ciahsak ding cih dan khat hi in ah, deih tak ngaihte ta kul maw, on sawm kul ahih ciang ngaihte ta kul in ah tua ka siaten bang, a tamzaw pen tua Ukraine a Chernobyl pauhkuaina hang maw, tua Chernobyl pauhkuaina hang pen hi dan hi dan hi, a pu seng luan kei ahih ciang tua dan hoih lam a hoih tak a i kin lo a, a semte a bawl a ginat lo hang hi, tun ei tua dan hi lo ding hi hang. I sep i ciang tua dan hi ti deih tak a nuclear thu hoih tak ngen sitset e. In ah i ngen zawh ciang phi pahpah cih dan maw. In ah ni 12 bang kah in nuclear tawh kisai tua takah tu laitak nuclear tawh meitha lakna tawh kisai a sem hi ing ci. Sum bang zahzah bei in a bawl hiam ci, mi bang zahzah in sem a hia ci hi. Tua ka sepna pen hi, oi khat a kitel thei dia. Hi hi in ah tua Georgia Power maw. Hi hi in ah tua tu laitak ka sep uh pen hi maw. Hi in ah hi thum ciang project khat, hi thum ciang a unit khat, hi thum ciang a unit khat in ah hi thum ciang a billion 15 maw, hi thum ciang a billion 15 a kigawm a, billion 30 project hi cih tua aw khat ngen nuam ing ei. In ah tua project man khin leh inn bang zahzah in le setzung bang zahzah in meitha zang thei diam cih tawh kisai hi project man khin leh pen, inn teng khat le setzung pawlkhat in mei ngah ding cih amau i lametna maw. Lametna in ah tua amau met ding ngen tua billion 30 pen amau a tuanna kum 10 a a cian kilo ding in ah. Hi project pen. A gei a project tu laitak a kizangsa nih, tuma kum 30 lai a kisa nih, nih ku tu laitak a lam peng lui in ah. Hi kum 60 tettan maw, kum 60 kizang thei ding cih amau i ngimna hi in ah, tua amau i tua billion 30 a zat pen kum 10 a zian ci ding in ah, A dang kum 50 pen tua amau i a lo tama khah khawng le amau i met ding dan a tua danin amau i a tuat uh hi ve na. News tuamtuamte ah tua nuclear seh zung khawng a ngen cianga a ngen le hi peuhpaupi pen lak thapai dei ve. Hi peuhpaupi te. Hi peuhpaupite pen a thupi zong a thupi hi na. A hiang a thupi, hite sanga a thupi zaw pen hi containment reactor. Hi bangci dia, datpawng phu suak ve. Datpawng phu hi na tua. Datpawng phu a thupi pen ma tua uranium pen datpawng phu a koihna. Hi a pen a control hi na. Tua ka lam uh pen nidang a datpawng phu pen hi dan a pum peuhpau. Hi dan a pum peuhpau hi na tun tua ka lam uh pen hite sanga a sep zaw ding, a muanhuai zaw ding maw. A muanhuai zaw ding hi a pum peuhpau hi pen sik ai, sik deih taka, sik pumpi a lianpi. Hi na amau deih tak hual ding, a sakhat ding a hi sitset ding na. Tua hi, tua ka lam uh pen hi, hite sanga awkhat zaw ding a hi a. Hi nunga ka kang awkhat ka nga hi na. Hi dan a maw hi a kang. Hi a kang dan a. Hi a kang sungah den a hi a pum peuhpau om hi na. Tua hi a pum peuhpau, hi a pum peuhpau pen. Hi a pum peuhpau pen sik letmat guksa a kibawl maw. Sik letmat guksa a kibawl hi na. Tua ka lam uh pen tua a pum peuhpau zawh cianga hi concrete. Tua sik letmat guksa a bawl zawh cianga pi guk khawng hal phei hi na. Tua cianga concrete pi li sah maw. Concrete hi tan bang a sah. Pi li a sah tua khatvei um phei kik hi na tua. Nausong paw a muanhuai mahmah ding a lam uh hi. Hi na, hi a reactor, a datpawng phu maw. Hi na. Hi tun zong hiak huai sia na, hi accident na khat om zenzen le hi ngentehna hi a datpawng phute. Paukuai na khat nei zenzen le bangzah ciang lauhuai hiam cih leh, a tawm pen amah i liatna le neuna tawh bel kisai in cin maw. A tawm pen kilometer 30 pen tai 20 pan tai 25 pat le maw dan a, pat pat le radioactivity. En tua kim nai a om teng khempeuh a tai loh, a tai kei le cancer khawng natna nam tampi ngah ding maw. Hi na ngentehna tun Tedim khawng khat a tua dan seh zong khawng om leh, paukuai le koi ciangciang bang i tai kul diam cih leh ma lam ahi leh ma Tuisanzang ciang huai dia, amah a suk a to kiteh lo ding zi mai dan a tang phei zizia tai 40, tai 20 teh khul deh ciang maw ai lam hi leh, tai 9 dong hong mah uam phei lo dia. Hi sak lam hi leh Tonzang ciang hong i Tedim ne sung bang a kum thei nawn lo ding dan suak e. Hi na amah a tang tak a teh phei leng maw. Koi tian sian mel teh lian sang bang in, tua lauhuai, lauhuai ai ciang a hoih tak a a semte. Sep laitak bang ihmut khawng mu peuhmah leng fire ling hawl khia lian ding. Ihmut pen a huatpi pen ihmu lo ding. Tua ciang a ihmut pen a mat khat fire no ti khan zo lo maw. Ihmu lo ding tua ciang a i sep pen thei sitset ding maw. Tuni a i work order i sep ding pen bang hiam. Tua pen bang control. Cia amah tua na semsem in a uliante khan pai ding a mani a, bangci dia NRC te, NRC ci na, US NRC ci na, Nuclear Regulatory Commission ci khat um in a nuclear, tua NRC te na approve, hi set zung teng khempeuh approve ciang a tua a set zung a kilan thei pan e. Hi dan a, a set zungte. Amau hi dan a approve, a vek a approve ciang a, amau sai thu ciang a, tua set zung pen a kihong a khat thei pan hi na. Tua ten dong ding hi na. Tun nang tua laitak na sep bang ci na. Thei lo hong a semsem leng amau hong hawlkhia ding dia. Tua ka sep pen tua huai a hi na. Tua tak pan tua pak a kigawn thu na a ka hi. Tua dan a amau i sep ding i theih kei leh tua dan a i lawm i gei a te khong huh in a sem mang cih dan deih lo. Ai na i sep pen thei ding, thei ding na tua in bang hi, bang hi cih thei sitset ding. Tua ciang sem pan ding, tua amau i cih dan tawh a kituak leh sem pan ding cih dan in, tam bang ci dia, tavuan ci mahmah maw, i sep ciang a sai mun nih mun thum khong kithu, i i man zawh ciang a tua kisai aw, a vek a sai thu leuleu cih dan in ah tua na khat peuhpeuh a neng tawh ngai sep zong a tavuan ci suak ve. In tua hih reactor, hih na reactor pen hih nge datpawng phu ci ne, hih a khet hawng, hih a khet tit datpawng phu maw. In ah tua sunga teng lak ning e. Tua sunga bang om hiam cih leh Tua a pam a unit li a om hi in maw. Tua a pam a unit nih, unit nihte pen hih in ah, hih pen a cooling tower, hih ngel cooling tower maw. In ah hih ciang a, a datpawng phu, hih ngel a datpawng phu khat ciang khat, khat ciang khat. Hi da. In ah nidang a reactor te pen zan a om peuhpeuh ahi ve. In ah tua a thakte ciang a dena kong lak dan a concrete tawh a pualam pa hih kik ai ciang maw. A sung ai dan a, a bem mah om hi in ah. Tua a sung a bang om hiam cih leh hih dan maw. A sung dena hih a bem keuhkeuh a tung hi. Hiah ka ring pi um maw. Tua ka ring in ah, van tan 1000 a dom zo ding ka ring khat um. Tua ka ring pen kipei vauvau in ah, tua kipei in bang dom hiam cih leh hih dom maw. Hih dom hih pen a thupi pen e, tua a uranium koihna uh hih pen a khul a bahu suak ve. A uranium koihna uh hi in ah, hih a nuai ah, hih a nuai ah vang pen hih maw. Hih a nuai ah vang pen hih hi in ah, hih a vang a tuisa lakna maw. Hih sungah a uranium te koihna hih pen deihtak khak cipsuk maw. Hih nat tua hih a vang teng kalh cipsuk in ah tua hih pen hih a tui umna. Hih dena pen a kalh suk ciang hih dan a tui koih in ah. Tua hih a tui pen siang mahmah maw. Tua a uranium a dat piuh ciang, a hal ciang suak ve. A hal ciang hih tui pen bangzah ta sa hiam cih leh, amau i a sa deihna pen 800 kim maw. A tawm pen le 600, a sau pen le 1200 kilak. Tua kilak a deih 800 area, degree Fahrenheit. Degree Fahrenheit ciang a i thei tam maw. Tua ei thei vat dingin ngen leng tua bang cia, summer khawng ciang thawlsa bang, Memorial khawng, July 4 khawng ciang pawi om ciang, state dang khawng pan pai bang hi leh, pai bang, pai ten bang thawlsa mel sa, sa lua mahmah e maw, 99, 100, 105 bang dah khat la, sa lua ci in ah. Tuate pen a bang hiam cih leh degree Fahrenheit maw, in ah tua, kei bang nung a dam lo in ah ka lupna tung kam, ka ci sa pek mai cia siavuan ten ka pai, siavuan te kiang a pai leh 106 cin ka lawmnu bang ka dot leh tua la. A na ci sa lua mei am bang ci. Tua 106 bang bel sa a kisa mahmah hi. Sa a kisa mahmah hi na. Hih a uranium a dat piuh ciang hih a tui a satna pen 800 degree Fahrenheit maw. 800 bang a sa ciang sa mahmah ding maw. In ah tua a gei a wire ka kaih teng khawng pen wire side nam a, tua a pu khan wire maw, tiang wire wire kitaih cih khawng lawmten bang hih mun ka sep ciang a wire le wire khawng kihih cih khawng ka mu ngei cih. Wire ama i a pu khan ding a, wire namte khih tua ciang a deihtak a, a skill mahmah ding a, a muanhuai mahmah ding a hi na. Tun bahu tu ta ngen au khat leng tua nuclear bomb Hiroshima khawng a, Hiroshima a kihia little boy bang pen tua a khiat sunga, a khiat cianga tua amau bel teh lian kei in maw, tua a khiatna a laizang, a puak kham ciang a laizang i a satna pen tua a laizang ciang a khan man uh pen 13000 val degree Fahrenheit banga sa ci a, tua pen sa lo di en 105, 99 cih khawng, 105 cih khawng sa i sak mahmah, sa cih khawng sa i sak mahmah ci a. Nuclear satna pen tua zah ta sa, tua hita a bahu tu ta en tua ngen hi nge. Hi tun amau tua taden tung khawng a dena ka ngen dan ma suak le hi dan peuhpau vive khawng suak dei ve. Ina tun amau bang a cing tun security ten bang hi khawng limcin khol lo. Ina a cin pen tua dena reactor datpawng phu pen limcin mahmah maw. A kima tua thongte dana, thong kicinnate dana tai au khat security camp khong bawlna kim khong deihtaka cing. Tua pen gentehna gam gilo, gam siahuai khong bang khat in US khong usia nuam hileh, dong ci ta, zuzu dong khang, dong ci khong tawh maw, kap zo le hih, huai khat hih a reactor kha le pen, tua reactor sungah uranium te kha le tua nuclear bomb mah tawh kibang e. Ina tua a kim a pam teng, dat huih hoih lo teng zel deh cia tua. Tua amau tua thei cia tua limcin mahmah maw. Ina 2008 hiam sung le 19, 18 kum hiam, 19 kum hiam khat bang, Google sungah na en kik un a tua. Hita a sem ding pen Canada pan maw, mi 1500 bangin work permit sia ang sep suk sawm. Hi ciang a kei bang bang a thei a, a thei hak lua zong hi lo ina. Tua taka ka sep theih nanga, per diem ka ngah nanga, hi khonga inn neih phot kul, mei bill tui bill pia phot kul cih dan khong a cia ken na nungkum lam inn nei nai lo ka cia. Tua pai vat thei nai lo e. Ina, tua, hi unit khat a sem pen. Hi unit khat a sem pen mi 5000 maw, unit khat ciang 5000. A sem hi 10000 ina. Tuma zo kuankuan 10000 bel sem nawn sam kei. Tua a sep ngial lai, a sep laitak, a busy san laitak bang bel, a company te ni khat i a zat, a lo tama tung a zat maw, 9 million. Cia amau gen giat hi. Million 9. A lo tama kha i zen e. Ni khat a. Ina, amau i zat hi cih tawh. Aw khat nuam i ngei. Ina tun bang khawng ngen ding om lai hiam cih leh, Oklahoma State ah tua dan nuclear plant a om hiam, nuclear plant a om hiam cih tawh kisai ina. Oklahoma bel thei lian keng maw. Ina, ia Kansas, a Kansas paisuk deng didek lo tun ma lamkhang a khat um ven a. Tua mu veng in. Ciang, Google sungah bel Kansas State sungah zong khat mu veng na, hi Oklahoma sungah bel na a om lian nai lo dan hi. A dang state tuamtuamte ah nasepnate nong ngen thei dia cih tawh kisai ina. A dang state tuamtuam ah bel sem kawikawi ing maw hi, mei tawh kisai kei mei tawh kisai a sem kaih ciang a in, nungkum summer khawng in nungkum, so, Ohio lamah, Columbus lamah zong Facebook data center ah va sem ing ciang Iowa, Des Moines ah zong Microsoft ah sem ing ina tua Facebook a ka sep thu khat bang ngen leng, Facebook amah company i lut ciang a badge kisam ahi maw. Tua badge kisam ina tua, a tua Facebook a ka sem ka cih ciang kei a Facebook vuanthan hi lo na tua a Facebook tena, amau i data, amau i set zung sungah mei a thuah ding uh ahih ciang mei tawh kisai sep nop lai ciang tua mei company te haiza tuate haiza ina tua a company ten kong sawl tua la ko a company lo tak ahih ciang maw. Ina tua a Facebook tawh kisai ina tua Facebook i technology tawh kisai tawm ngen nuam leng kei bang ni dang a, bang ci dia tam tel mel lo e in Malaysia khong ba, GTalk khong, YouTube khong tawmtawm, Gmail khong ahi a thei a kipan ina. Ken a hih online te pen vantung lam khong a van teng khempeuh a kikoih ding sa. Na hih pek mah lo. Lei sungah, lei lakah tua inn amau deih taka, a muanhuai taka inn lam ina tua taka data amau i memory software tuate an la koih tingteng, tua takpa luan kik zel na hi kik e. Tuate ka sep ciang e. A thei pan hi na, tua YouTube khawng a zong na en leu ciang da vantung a koih pek mah lo, amau lei sungah tua dan a, a koih tingteng hi na, tua Facebook sung, Facebook a ka sepna khat ngen leng, tua Facebook a ka sep lai na, badge kisam ahih ciang, ka badge amau man zaih lo hi na, tua ka phone number ngen hi na, tua ciang a, tua ka phone number ka piak a le tua tak ba, ka Facebook sungah ka profile teng khong thei ziau e, thei na, nang tua, na badge a di tua, na Facebook sungah na ban a koi pen deih khong ci ziau na, tua, tu laitak na zat pen, deih na hiam khong ci ziau na, a koi bang dan hia cia, ngen leng ka phone pen, ka phone pen, ka UN min tawh, ka account ka bawl. Ka Facebook zong UN min tawh account ka bawl hi na. Hi lo. Ka phone pen, ka UN min tawh account ka bawl. Ka phone number pen, UN min tawh account ka bawl na. Ka Facebook pen, kei min tawh account ka bawl e. Hi na, gentehna, ka UN min vi tawh account ka bawl le ba, a thei ding bang hi na, hi na hang a. Ka a phone number pen ka UN min tawh a khawng ka bawl hi inah, tua ka Facebook cianga kei min tawh phone ka bawl hi inah, a hang amau tua thei veve cih dan e, dan khempeuh a ki-connect dan zia maw. Inah tua a sungah ka lut cianga ka lai sai, tua amau i bangpi tungah i Facebook profile teng tampi om zihziah maw inah, amau bel i kihona teng khawng, i man teng khawng bel lawmte a sung pan na thok ngeingei dan inah, i business lam khawng bel hih luat ding inah, thusim khawng bel hih het lo ding dan hi in, tua khat tu, tua takpa kei i muhna hong hawm sawn hi inah, tua tu ciangciang bang maw inah, ken a tua dena ka cih dan mah tua hih i YouTube te pawl, i Facebook te pawl vantunga kikoih inah tua wireless khau pa lo a i dana salawngpi khawng tawh ki-connect zihziah ka sak. Na na hiat lo, khau khawng mah kai vive tun tua, ko company kei bel tua low volt sem, fiber sem lam bel hi kei inah tua fiber sem teng bang tun i East, West Coast, California lam pa tua Guam ah, Guam pana Philippines lamah Google le Facebook in khau kai ding cih khawng maw, ahi a khat khat san laitak inah, leitungah tua dana vantung khawng pa a ki-connect hi lo inah, tu ciangciang bang pen leitunga tua dana fiber khau kai mah, internet lai mah hat pen lai dan hi in, nidang khawng ciang bel thei khang in maw. Tu ciangciang bel fiber mah, internet hi ta leh set tua i connection khempeuh hat lai penpen lai dan hi tuak e. In, tua i pu Elon Musk i ama i Starlink a cihte bel ei bang zang ngei lian keng inah, kei i telkhial lai kei leh tu ciangciang bang bel fiber khau kai mah a manlang pen dan in mu ing. In a dang Microsoft khawng ka sepna hong tua dan mah maw, amau i bangci a van a na mi laikhet teng khempeuh a senna uh suak ve. Inah hih thawlsa pana kingamna lo phaya cih bangah Google te i data a lian pen, a data center lekpa a lian pen khat a om hi ngei inah, tua kum khat val deuh khawng sem ngei inah, tua taka bang a Google in tun i aw khat i theih dan mah YouTube khawng ama i khut nuai dan mang suak a ciamah tua i aw khat teng khempeuh tua koih inah tua takpa ang luan kik zel dan suak lo dia. Inah tua kei theihna ciang tua dan ciang hi. Ci leng nang hi dan meilam license tawh sem ci leng income hoih in te maw, bang zahzah ngah thei na hia cih tawh kisai in bang ei sum bangci a i deih leh i deih lo zui tawh kisai maw inah, sum tam i deih leh bel bangci dia, naitha tamna company khawng i zot kul ve. Inah tua dana ei ciang khat deih ngei cih leh ei ciang khat ei sum deihna zui tawh hi inah, income khat bangci dia, kei bang bel union tawh sem kai ciam maw, state dang khawng pai leng bel per diem bang cia ka pai man khawng kipia thei maw. Inah tua nuclear tu laitak a ka sepna bang mata pai in ni khat na sem leng, tax bel a tuama 100 tang kipia, 100 tang pia inah tua nai 10 sip ni a, nai 10, nai 8 sip ni a, nai sip tua, tua sem leng a tuama 20 kipia inah tua naitha tawh kha sum ngahna mun thum. Ni khat sem leng amah mun thum naitha. I khualzin man, i sathau man suak ve. Thum, mun thum. Inah tua a huampi in ngen leng maw, a huampi in ngen leng hih hoihtakin hih company pongman sem leng bel 60, 70 kum khat in kingah thei in te inah, tua dana khualzin in sum tamna kai tai kawikawi leng maw, teng khat bel ECC kum khat uan gui income maw, gross income, teng khat bel, teng khat val kingah mahmah in teh. In tua hawm sawn thei nge. Hih a taw a na lam a ci ni inah hih a nuclear tawh kisai mete, ko a bangci dia, a sungah mei sem kai ciau maw, ma a lu pana a taw basement dong a ziat a vei a vek a hih, hih pen a vek a ka tun lohna uh om lo e. Inah tua khawng dotnopna hih Google khawng pan ai khawng YouTube khawng pan lim khawng na mu uh le zong maw, tua dotnopna khawng sei uan sa bangcia lungduna hi tak zel maw, hi tak koi tak hiam cih khawng dotnopna nei uh a le kidong thei hi mete, in pan suak tata kidong thei hi. A sung pana man pawlkhat ka kizaih zong ai hang ko a si hi dena kong lah te zong kei Google khawng pa ka print khiat e. Inah no i tel theih dinga kong lah hi inah, kei kizaihte bel amau tua dana social media khawng a post ding deih lo maw. Tua dan hih leng kiman deih cia ken hih lo ding. Gentehna a thei nuam vilvel khawng i om le inah pai a ken lak thei ing bete. radioactivity site khawng tawh kizaihna cih khawng a tuamtuam inah tua kizaih thei. Tua ciang tua electrical dena ko cih meivai khawng mate, tua dotnopna om le kei bel state dang khawng na sem pai thei zel ing maw. Inah gentehna inn lam thawlsa ka om le zong hong sam un mate, phone number tawh hong sam un, a ke Facebook tawh hong sam un zia, aw khatte tawh hong sam un, tua ciang FaceTime khawng tawh hong sam thei maw, inn thawlsa ka om lo hang inah ken aw khat hilh thei ding e, aw khat lian lo ahi lo maw inah ka cih ciang a mawk paupau bel sasang kun a license tawh a ki aw khat ai cia maw, a kipau ai cia tua khat hong theisak nuam ing e. Inah zanlam ciang thotnop khawng om le hih a nuai a Facebook a mate suak taktak a kidong thei, kidong kigen thei, tua aw khat theisak nuam ing e. Inah a tawpna a diakin US a i Zomipi khangnote bang vai, bang teng aw khat nuam ni hiam cih ei cianpi di cih bel ahi zong a sia lian a thu thei pen cihna zong hi sam khang in maw. Inah kei aw khat dan bang hileh i dan a sang khawng mah kai in maw, khasum tam mah hileh sempi hi, bang hiam cih leh i bill piak ding khawng ahi zong mate, i mawtaw bang, bang ni kuih kuih a hoih i deih zong a, a sum mah kisam e. Inah inn lam khawng i huh nuam zong mi sian ningning maw, a tuam cimawh daipam i huh nuam zong a tuam zong inn lam i huh nuam zong i income tam photphot ding a thupi. Income mah tamsak ni. Inah bangci dia income tam dan i mah khuat langlang ni maw taw. Inah bangci dia bill khawng bek tawh kipeipei lo, a kipeipei zah sen hi lo in mate tua inn lam khawng zong a huh zo le hih lam khawng a zong pawlpi lam khawng a kizang zo khawng i theihna ni tua hanciam ni cih tua tawmcik khat hong hanthawn nuam ing e, lungdam e.